Pour ma part, de manière très personnelle, ce détachement, je le retrouve dans ces observations qui sont à première vue extrêmement neutres, extrêmement ou presque photographiques, qui sont formulées avec soin, on dirait dans le désir de ne rien laisser transparaître de la résonance qu'elle trouve, on ne va pas dire dans son âme, mais dans son esprit. Et en cela, en quelque sorte, Erik se rapproche pour moi de ces peintres de l'école hollandaise, du siècle d'or, les classiques des classiques, qui représentent avec minutie des scènes d'un quotidien somme toute banal, mais auquel le regard va donner tout son sens. On a longtemps eu coutume de diviser la poésie néerlandaise moderne, donc d'après la Seconde Guerre mondiale, en deux courants. Un courant dit autonomiste, un autre dit anecdotique, le premier faisant le choix de la langue et le second celui de la réalité, que cette réalité soit extérieure ou celle du moi intime. Le premier courant volontiers minimaliste, comme dans l'œuvre de Hans Favory, donc traduit, comme tu l'as dit, par Erik pour théâtre typographique, et le second courant plus lyrique et volontiers, empruntant volontiers des formes plus traditionnelles. Cette partition, si je prends le mot dans le sens un peu ancien de division, de distribution, est discutable, elle est simplificatrice et même dépassée peut-être. Et Erik la défie ou la défait, si on veut, avec ses poèmes dont la force réside dans le show not tell, donc dans le montrer sans raconter. Sa poésie, en effet, fuit l'anecdote, mais elle ne fuit pas pour autant le monde extérieur, bien au contraire. Avec ses observations très concrètes, son caractère visuel très fort, ses phrases nettes, elle est tout sauf hermétique. Et pourtant, elle résiste, elle se dérobe, elle refuse de se livrer au lecteur. Là, c'est dit, comme dit Benjamin, elle est comme une flamme vacillante et elle montre sans éclairer. Pourtant, c'est aussi une poésie profondément subjective, toujours par son choix du détail significatif, souvent par l'angle de vue qu'elle adopte, plus rarement par des constats qui viennent en quelque sorte légender les images, ou encore par la présence d'un jeu qui peut être acteur ou témoin. Tous ces éléments se trouvent réunis dans la suite de poèmes intitulée 18 septembre 1994, qui sera la première que vous allez écouter, qui est née dans le village espagnol de Portbou, on en a parlé déjà tout à l'heure, l'arrêt provisoire de Walter Benjamin fuyant les nazis, mais qui sera pour lui aussi son terminus, puisque c'est là qu'il va se donner la mort en 1940. En y visitant le monument érigé à la mémoire de Benjamin, Erik perd et casse ses lunettes, mais comme il dit à la fin du poème, parfois seul un myope saurait trouver. Donc si vous voyez mal dans le fond, c'est pas grave, ça a ses avantages. Je vais enchaîner avec un petit texte de présentation écrit par Erik pour justement, non pas expliquer, mais peut-être mettre cette suite de poèmes dans un certain contexte. Et donc là, le jeu que vous allez entendre, ce n'est pas moi, mais c'est lui. Donc, à propos du 18 septembre 1994. Le seul poème que je suis jamais arrivée à écrire en un seul jour, le 18 septembre 1994. Ce sont 4 petites cartes postales de Portbou que j'ai visitées d'abord en juin 1993, sans son monument à la mémoire de Walter Benjamin, puis avec le monument quand je suis revenue en septembre 1994. J'écrivais sur l'idée que ce monument est un passage du nom du grand œuvre inachevé de Walter Benjamin, un passage en métal de l'artiste israélien Dani Karavan. Que signifie ce passage pour les habitants et qu'est-ce qu'a signifié un passant pour les habitants, un passant resté très brièvement? Comme le passage a définitivement changé ou arrêté la vie de Walter Benjamin, le monument a changé la ville. Le nom du vent, qui figure dans le poème, la tramontane, que vous connaissez bien en France, a en néerlandais aussi la signification d'étoile polaire. Et dans le dialecte d'Amsterdam, uit je tramontane zijn, être hors de sa tramontane, veut dire perdre la tête, perdre la direction, perdre le nord. Le monument de Dani Karavan, que je trouve très beau, n'était pas encore en place 50 ans après la mort de Walter Benjamin en 1990.
En Allemagne, à l'époque, beaucoup de critiques s'élevaient contre le million de Deutschmark qu'il faudrait dépenser pour une sculpture édifiée hors d'Allemagne et de surcroît pour quelqu'un qui n'était pas à 100% allemand. Benjamin a aussi été longtemps critiqué en Allemagne pour cette phrase simple « Les militaires sont des tueurs ». Le défenseur de la sculpture de Danny Caravan, et là vous allez voir que tout va se boucler, dans la Frankfurter Allgemeine Zeitung, s'appelle Burkhard Lindner. Burkhard comme Rudy Burkhard qui a photographié Edwin Denby. Voilà. Merci Ken. Tout d'abord, merci Bénédicte. Depuis quelques mois, depuis 2 années, Bénédicte me pose des questions sur mail, sur mes poèmes, et ça devient de plus en plus rare que les questions vraiment sont tous au niveau de l'écrire ces poèmes, et pas de texte fini, ce que je trouve très bien. Donc, merci. 18 september 1994. 18 septembre 1994. Alles wat ontstaan is, kan verdwijnen. Hoe op een hete dag een lange bank schaduw ontvangt van 7 olijfbomen. Hoe het zit vlak verklampt in aanraking met massief en eeuwenoud steen. Hoe de tramontane de zeespiegel breekt en door indringend licht van een lome zon het wateroppervlak oppikt en ronddraait in orkanen geel, blauw, oker, zand, water. Hoogtevrees kan oplossen, richtingloos. Zwaluwen die als vleermuizen duiken langs de steile rotswand achter de bank, waar het pad 3 baaien doorslingert, maar nog slechts naar Frankrijk wijst. Tout ce qui sera né peut disparaître. Comment, par un jour chaud, un long vent reçoit l'ombre de 7 oliviers. Comment les fesses refroidissent au contact de la pierre massive et séculaire. Comment la tramontane brise le miroir de la mer et à travers la lumière perçante d'un soleil inerte, soulève et fait tourner la surface de l'eau dans des ouragans jaunes, bleus, ocre, sable, mer. Le vertige peut se dissoudre, désaxer. Des martinets plongeant comme des pipistrelles le long de la falaise derrière le banc, où le sentier serpente à travers 3 baies, mais n'indique plus que la France. Niets sterft vrijwillig in Portbou. Het meisje uit Aragon op het strand doet haar rok uit en loopt antilopig door de branding, terwijl haar leren tas een schrijfmap bewaart met ijzerwerk. Ze is hier alleen voor deze zondag die gelijk een naamloze geschiedenis is. Een lege sokkel op een stalen plateau, de voortuin van een verlaten douanepost, een rots die haast wegglijdt in de zee. Geef het daar kleurenblind benamingen, spel van tramontane, wind met kracht van hoge bergen, doet rillen in de zon. Rien ne meurt de son gré à Portbou. La fille venue d'Aragon sur la plage enlève sa jupe, son galop d'antilope dans le ressac, tandis que sa besace en cuir renferme un classeur avec des ferrures. Elle n'est là que pour ce dimanche qui est comme une histoire sans nom. Un socle vide sur un plateau d'acier, le jardin d'un poste de douane abandonné, un rocher sur le point de glisser dans la mer. Daltoniens donnent-leur à tous ici des noms, jeu de la tramontane, vent de la force des hauts sommets, font frissonner au soleil. Alles wat ontstaan is, kan verdwijnen. Het vrijelijk verstrekken van penicilline en morfine. In de oude pensioenkamer staan 2 bedden tussen een muur van ziekte. Jij en ik. Wie is mannelijk? Wat is mannelijkheid? Het schrapen van een mesje over de ontstoken keel. Hoe het voelt te worden geschoren de laatste keer voor een feest waar je niet meer bij zal zijn. Of hoe een kind lachend zand gooit naar de zon. Vallen en pas schaamte bij het opstaan. Tout ce qui sera né peut disparaître.
la libre distribution de pénicilline et de morphine. Dans la vieille pension, une chambre avec 2 lits entre un mur de maladie. Toi et moi, qui est masculin? Qu'est-ce que le masculin? La lame qui racle la gorge enflammée et ce que ça fait de se faire raser une dernière fois pour une fête à laquelle tu n'assisteras plus. Ou la façon dont un enfant jette du sable au soleil en riant, tomber et n'éprouver la honte qu'en se relevant. Ook wat niet ontstaan is, kan verdwijnen. Zand, wortels, helmgras, sporen die er nimmer liepen. De inwoners die de reiziger nastaren, maar zijn signalement niet geven. Hun gang nog verstoord na het bouwen van een monument. Nu, als de tramontane aan je lichaam likt en jou in je bril oppikt die meevoert, waar de passage het kerkhof brengt tot aan de afgrond boven de branding, daar omtrent kan enkel een bijziende vinden. Hoe het hier komt? 50 jaar geleden. Zoiets vergeten is barbaars. Zelfs de verminking van een kunstwerk is een uiting van cultuur. Dit deed ik gewetenloos. Vandaag. Datum. Ce qui n'est pas né aussi peut disparaître. Sable, racines, oyas, traces qui n'ont jamais été laissées ici. Les habitants observent le voyageur, mais ne donneront pas son signalement. Leurs pas accusent encore la construction d'un monument. À présent, la tramontane, léchant ton corps, vous soulève, toi et tes lunettes, qu'elle emporte. Où le passage mène le cimetière au précipice qui surplombe le ressac. Alentour, seul un myope saurait trouver. Comment est-ce arrivé là? Voilà 50 ans. L'oublier est une barbarie. Même la mutilation d'une œuvre d'art est une expression culturelle. Je l'ai fait, sans scrupule, aujourd'hui, date. Naar Brouwershaven. Et la traduction ici, c'est de Bénédicte Felgrin. Oui, en fait, c'est un palimpseste de traduction, en fait, mais bon. Okay. D'accord. Naar Brouwershaven. Een trekker nadert in slakkengang de dijk en waar hij rijdt verschijnen 8 lijnen. En in ieder spoor van de trekker staat midden in de voor een rij plantjes. De man op de trekker haalt de dijk nabij, een hendel naar voren en draait het stuur, tot de trekker aan de vorige sporen aanlijnt en een nieuwe route weg van de dijk begint. 6 seizoensarbeiders zitten tussen tentzeil, achter op de trekker verdelen 2 de planten en 4 werpen in de schaduw van de tent de planten in gaten in de werkbank voor hen. Achter de trekker zakt aan een stangenvork en langs 8 haken die de grond raken vallen de plantjes en rijgen aaneen buiten het zicht van de werkers, kijkend naar hun handen, tillen ze het land omhoog. Donc, quelques mots de commentaire, puisque vous avez vu la traduction. En Zélande, il y a une digue entre Zierikzee, qui est plus ou moins un anagramme de ziek, malade, de mer, de zee, et mon prénom Erik, et Brouwershaven, donc 2 villages. Le champ à côté de la digue est très bas, plus bas que le niveau de la mer, et sur un champ, une machine sous une tente carrée bouge, tirée par un tracteur, avec dedans des saisonniers qui jettent des petits plants de pommes de terre, probablement des poloniers. Le mouvement lent de la machine paraît modifier le paysage et la terre semble moins basse une fois les plants jetés. Un poème technique. Klok aan. Als er een God zou bestaan, dan had hij jou gemaakt. Je buik geslepen waar hij lucht in blaast. Met mond en boog je bloedig gestelpt en geringeloord aan een riem of een ketting verschoven naar een koele plaats in de oven. Het paard is het enige schaakstuk met ogen. Zijn manen zijn strak als graten en vinnen. Zijn snuit reikt naar de gleuf van de loper. Het kruis van de koning, de toren en pion, het bolletje
op de hoed van de koningin. Maar God wordt roverkaverling, bitterkoek of geanalyseerd het dubbeltje, de zeesterren trap op de kermis, het rad van de watermolen net niet onder water, de snorharen van een otter, juwelen van een mens die zich baat en droog. Beate Klockmann, comme beaucoup d'artistes qui fabriquent des bijoux, a eu en Allemagne une période sérieuse, un peu après sa sortie de l'école, puis aux Pays-Bas une période ludique, les Pays-Bas où elle vit et travaille. Sérieuse, des bijoux de verre très fins, grands, cerclés de lourdes chaînes d'or, des bijoux aussi à ne pas porter, qui se cassent quand on s'embrasse. Ludique, un collier de pièces d'échecs coupé en deux et collé, en partie noire, en partie blanche. Deze zetvorm past ergens in dit huis bezemschoon achtergelaten naar de uitbouw van de zolder. De kast met spiegel als deur, die boven haar valt, wordt tegengehouden door de hoge stoel en toch blijft ze liggen in de open driehoek, vloer, spiegel, stoel. Heeft ze de spiegel naar zich toegetrokken en zo de briefkaart op de grond zien liggen. Heeft ze haar kleren vooraangestapeld in de kast, de deur gesloten en haar spiegelbeeld over zich heen zien buigen, voor ze door haar enkels zwikte en op de vloer viel. Liggend in een zet bezweert ze, houten kast, houten stoel. Je ne peux pas présenter cette forme en Z sans parler de deux autres poèmes qui sont présents dans le livre en français Terrain sur la table. La tempête à venir et Comme je marche vers la mer. Trois usages du sel. Le sel sur l'autoroute pour pouvoir circuler dans la neige. Le sel dans la cuisine, celui qu'on prend à la main pour le mettre sur le beefsteak déjà saisi dans la poêle. Et troisièmement, le sel de lithium. Une femme qui tombe devant un miroir qui fait office de porte pour une armoire à glace. De sleutel. De stad oogt onbewoonbaar op deze heldere dag. Een jongen, nauwelijks 12, klimt vanaf een auto een boom in, snijdt bebloemde takken af. De resten van het handvat tussen het stof achter de kachel en de fles in de greep van zijn hand en het water dat langs zijn pols loopt. Dakdicht is de stad niet, onbewoonbaar is de dag. Lichtvlekken in het matglas beramen hoe lang stil te staan voor een deur. Uit een boodschappentas steekt een wandelstok. In de goot liggen in touw gebonden vloerkleden. Op de stoeptegels kleeft een panty. Twee mannen maken twee gemengde vuisten en kussen de rug van elkaars handen, terwijl de stad oogt. Past het mesje halfweg in het sleutelgat. Op de tramhalte tegenover het plantsoen staat een in een jas verscholen meisje, klaar om iemand bij de mouw te pakken. Klaar om een ander bij de revers vast te grijpen, de voor haar uitgestrekte hand hangend boven het handvat van een koffer, hengsels van een tas. Bij de duim droogt een tatoeage van een ster. Het belletje van de winkeldeur gaat omhoog. Een jongen stapt naar voren en bestelt een brood. Een man kijkt in een schrift en noemt een naam. Op de televisie op de toonbank zingt een vrouw die haar borst rondt tegen de blad van het gitaar. Rook draait voor het scherm en trekt naar het plafond. De man legt de hoorn op de haak en het belletje klinkt. Steenhagel. Onweerbladeren. Knetterende tramkabels. Een hand, een jas in een jas versluierde hand pakt de mouw vast. De hand die de wijnfles ontkurkt, de sigaret omhult. Hand die het mes afneemt, voelt hoe het tandvlees verkleurt. De enige vreemdeling is degene die er het langst heeft gewoond, zich het wit uit de ogen wast, de jeugd ziet opkomen als gewas. Diep in het land kiepert men aarde
over de bladeren. Diep in een stoel leest een vader in zijn eigen krant over een brand, een huldiging, een oorlog, naar men zegt. Bij storm waaien de appels meters ver uit de boomgaard. Dennis Potter a parlé du mépris attendrissant avec lequel on relit ses écrits de jeunesse. Le premier vers de Sleutel a été écrit pour mon anniversaire à l'âge de 19 ans. Écrire un poème pour son propre anniversaire, c'est un peu gênant. J'ai repris ce vers et presque tous les premiers poèmes pour les insérer dans cette série. La clé, de Sleutel. Le geste de la main vient d'une fille marocaine vue à l'arrêt du tramway. Les moquettes roulées dans le caniveau sont une image typiquement parisienne. Et le poème final a été écrit pour le 80e anniversaire de Gerrit Kouwenaar, un grand poète néerlandophone. Het huis houdt op. Aan de weg. De sloot slingert het huis vanaf de weg. Het huis bestaat alleen op de gevels van het andere huis. De verhoging in de kamer. De nis voor het fornuis. Op weg naar huis, over de weg langs het huis. Voegen voor de schoorsteen. De loop langs de deur. Een kind tekent een huis. Het groeit tegen de muur. Il y a des moments où l'on est obligé de déménager, surtout quand on habite une ville qui, si elle n'est pas bombardée par une aviation de guerre, s'auto-bombarde, s'auto-rase, par décision de la mairie. Et cela continuellement, comme c'est le cas à La Haye. À quoi pense-t-on dans ces semaines qui précèdent le déménagement, sans autre maison où aller, avec le risque de se retrouver à la rue? On ne pense plus, on agence des rimes, comme pour les enfants, comme celui-ci. La maison s'arrête. Een lifter en zijn ongeluk. Waarom al die watertorens aangegeven op de landkaart met hangplanten ommanteld? Dit hoort een plaats te zijn en geen grindweg. Greppel, kruising, paasollen. Hij legt de zijkant van zijn gezicht op het landschap. Akkerbouw schiet voorbij. Een zeepaard is een handvat, kort, de achterbank een asbak, kustweg. Draagt het geheugen kleur? Geen vaste inkt zet zich in deze tissues. De stad ligt toevallig rond het huis. Een auto is een tuin teruggebracht tot een decor dat zijn stemming lijkt te dicteren. De regels van een stad zijn gewoontes waarvan hij afwijkt. Meerdere tramwegen weven ineen. Alles is veranderlijk. Nu, eenmaal. Deze 10 vingers maken het klein. In de bergen ligt het Witte Meer, met het krijtsteen aan de oevers, onder zwarte vogels in een dorp, in de schutkleuren van de rotsen. Gaat een vrouw met mand en stok over het pad van amandelschillen, langs verbrande zonnebloemvelden, omhoog rook uit haar hoofddoek. Naar een vlakte onder het bergtop, een kale weide, een lege boerderij, een schuur, stro onder dakpannen, een dichtgeverfd raam, een opengeklapte, verpulverde slaapbank. Je woont niet in je uitzicht. Stel dat er een gracht voor ligt. Stel, er staat een raam voor. Bronst, vissenkom, zonnebad. Blad van de maan, blad dat de maan draagt. Maanblad, kaasveger, glasgordijn. De temperatuur van het water, het witte hondje op het strand. Dans een lifter en zijn ongeluk, le titre français m'échappe, j'introduis un personnage, un autostoppeur, qui veut retrouver une fille à Barcelone sans même savoir son nom, seulement son prénom. À Cerbère, j'ai fait sortir l'autostoppeur de la voiture pour passer la frontière et revoir Portbou seul. Mais le personnage reste, et ce qui suit est une fiction dans sa tête. Bernard Barra?
Eric. Moi, je vais noter d'abord Eric. Moi, je vais faire d'abord. Je pense que c'est mieux que. Enfin, Oui, t'as si tu veux bien. Bonsoir à tous. Deux petites remarques avant de lire deux poèmes, parce qu'une remarque par poème. La première remarque, je connais Eric maintenant depuis assez longtemps. Et quand j'avais traduit le livre Terrain avec l'aide de Kim, on a beaucoup travaillé sur la sonorité. C'est-à-dire que j'ai demandé plusieurs fois à Eric, parce que je suis un très mauvais néerlandophone, de lire. J'avais besoin d'entendre la manière dont il lisait ses poèmes. Il ne s'agit pas d'un calque sur l'intonation, et nos langues sont suffisamment différentes pour qu'on n'arrive pas à ce calque. Mais je suis frappé ce soir par deux choses. D'abord par le changement d'intonation d'Éric depuis la première fois que je l'avais invité en France à la Galerie Bernard Journaux en 2001. Beaucoup plus forte et beaucoup plus lyrique qu'il ne le faisait d'habitude. Ou alors c'est moi qui ai oublié la manière dont il lisait, mais je ne crois pas. Et la deuxième chose qui m'a frappé en dehors de ce changement d'intonation, c'est et ça c'est la remarque qui a été faite tout à l'heure, c'est la relation avec Favret. Pas avec l'humour de Favret, mais avec la concision du vers de Favret. Il y a quelque chose qui est assez frappant dans cette relation. Ostende. Un os posé sur le sable d'une île qui n'est pas immobile. Fixe est la forme, l'histoire du vent, la poussée de moelle, de pierre, le vent se perd en mer, aucune vague n'a la même dimension. Sable se colore de rouge au soleil, sur le champ de course où la poussière s'élève. Et les sabots, en un même rythme, battent, les sabots, le sable en morceaux battent. Sur une île marche le vent, et y travaille ses empreintes antérieures. Le moellon de la plage, le champ de course sur le côte, la pluie dans la mer. La mer a la taille du vent, et passe par-dessus le moellon, par le vent travaillé pour la mer. Un marcheur de sable marche le long du vent et compte avec ses pas les particules détachées de sable et les crêtes arrachées à la mer et les flocons emportés par le vent. Morceau roulant rampant glissant d'une île qui s'immobilise, morceau roulant rampant glissant d'une île qui s'immobilise un instant sur le bord de la mer. Sabot écrase la pierre, la mer porte l'os vers la rive, le sable se refroidit dans le vent. Flocon d'écume mesure l'étendue d'une île qui naît temporairement sous les traces de pas d'un marcheur de sable, hors du vent par-dessus la mer. Et là, je vais lire un poème qui est assez différent, en tout cas dans sa forme, et qui sort un tout petit peu de la concision linéarienne. J'aime bien cet écart. En même temps, on y retrouve toute son esthétique. Taranto, 25/8/2003. Lueur de réverbère donne une indication de la ligne côtière. Couleur verticale sur l'eau de la mer intérieure. Bouées et pierres d'amarrage, un cimetière inondé. Un bateau à moteur appose 2 quais noirs dans le port. Pont d'eau qui croise perpendiculairement les coulures. Le navire qui entre en mer. Il est dur à dire. Je recommence. Lueur de réverbère donne une indication de la ligne côtière. Coulure verticale sur l'eau de la mer intérieure. Bouées et pierres d'amarrage, un cimetière inondé. Un bateau à moteur appose 2 quais noirs dans le port. Pont d'eau qui croise perpendiculairement les coulures. Le navire qui n'entre en mer extérieure brise la trame. Un pont soulève les réverbères mais pas l'étendue. De leur lueur, oiseaux de mer les ailes dressées tirent le tuyau de leur tronc en avant. Juste une barque tourne en sens horaire. Chiens couchés sur leur flanc, tête sur la chaussée, gueule ouverte. L'œil mi-clos, la langue vers la truffe. 2 lampes emplissent de l'extrémité du pont la mer intérieure, jusqu'au rebord de la fenêtre. Scintille la profondeur cassée. L'île à terre ferme à la presqu'île à l'île. Projette les volets depuis les kiosques dans les squares. La foule sur le bord de l'eau, sur la place.
la fontaine arrêtée, le lavabo à pédale. Merci Eric. Un dernier. Alors, cette fois-ci, on va commencer par l'introduction. Joshua Rosenman fait lui aussi de l'art avec du verre, comme Beate Klockmann, mais pas avec du verre soufflé. Il construit des ruines avec du verre et les brûle dans un four pour qu'elles deviennent toutes noires. Enfin, pas toutes noires, puisqu'il y a des craquelures, des traces de couleur, des bords qui sont blancs comme la neige. Ces objets sont des maquettes des ruines de Berlin après la guerre, après le bombardement. Et on peut s'imaginer dans ce poème comment seraient dans les objets de l'exposition Berlin si ces objets étaient grands et nous tout petits. Avant de lire, en tout cas, on ne s'est pas vu pour 5 années. Ça pour le lyrisme. Et pour sur l'influence de Hans Favry, on va parler une autre soirée. Berlin. De figuren in de ruit waar ik langs loop bestaan niet uit reflecties. De ruit doorschijnt geen tafereel. De weerspiegeling is weg. Het glas heeft alles in zich opgenomen van jaren her. Lichtval, schaduw en erosie. Sap dat moeiteloos oplost in melk. Sneeuw in de voegen van de treden en in de hoeken van kozijnen. Lichtplekken vertonen sporen van vuur. Barsten verbergen de oppervlakte. Aders vertakken de donkere vlekken. Laag voor laag valt ieder voorval in de verweerde glazen structuur. Het venster dat dicht is van wat het weet, verbleekt door wat het gezien heeft. En de sponningen van het raam knijpen in de randen van het glas. Een kier die wat binnen is openzet voor wie buiten passeert. Berlin. Les figures dans la vitre que je longe ne sont pas composées de reflets. Dans la vitre ne transparaît nulle scène, la réflexion disparue, le verre a tout absorbé d'autrefois. Clarté, ombre et érosion. Jus qui sans peine se dissout dans le lait, neige dans les joints des marches et dans les coins des châssis, taches de lumière portant des traces de feu, fissures camouflant la surface, veines ramifiant les marques sombres. Strate après strate, chaque incident glisse dans la structure en verre terni, le carreau renfermé sur ce qu'il sait, pâlit de ce qu'il a vu. Et les feuillures de la fenêtre serrent les bords du verre, un interstice ouvrant ce qui est dedans, à qui passe dehors. Je vais tenir la librairie. Vite, précipitez-vous. Merci à tout le monde. Vous étiez formidables.